Y doi ohonyn ni'n cerdded a cherdded. Yn cerdded mewn tawelwch ar tawelwch yn tyfu. Doi frawd yn teimlo fwy fel doi ddeithrin. Oedd cyment wedi digwydd a chynlleied wedi cael ei weid. Ble oedd dechrau? Wedodd rhywun rhyw dro bod chi byth yn unig da geiriau a gwyn. What a piece of work is a man. How noble in reason, how infinite in faculty. In form and moving, how express and admirable. In action, how like an angel. In apprehension, how like a god. The beauty of the world, the paragon of animals, and yet, to me, what is this quintessence of dust? Man delights not me, no, nor woman neither. O'n i'n meddwl fod y cyfan da fi. Arian, clod, enwogrwydd a chariad. Cariad y fenyw brydferthan y byd a hithen rhaeg i fi. Ond mewn un eiliad sydyn, y noson honno. Y noson erchyll honno. Yn yr union stafell ma, fe chwalodd y cwbl.
Oedd Ifor a fi heb dorri gair dan gilydd ers dros 100 flynedd a mwy. Isi legalite. Geiriau uwchben clwydi mynwen sy'n ni. Cydradd yw'r sawl sydd yma. Y pridd i'r pridd a syrth yn awr. A'r llwch i'r llwch y ddau ar lawr. Angladd Andre oedd e. Andre Besançon gofalwr Peidegal y tŷ brynes i man y Swister. Oedd e wedi colli wraig. Yn teimlo mor unig. Gweld ei fywyd yn wag. Yn methu byw heddi. Na pam grogodd ei hunan yn y garej. Dim ond Ifor a fi ddath ar lan y bedd. Oedd dim teulu degau a ddath neb arall o'r pentre. Oedd Ifor dan deimlad. Yn teimlo'n dyletswydd i ffarwelio a hen ffrind. Oedd ei prin yn gallu edrych arno i. Jésus lui dit, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu cela? Elle lui répondit, oui Seigneur, je crois que tu es le Christ, le Fils de Dieu, celui qui devait venir dans le monde. Bes I ddim I angladd yn had yn hunan. Lot yn gweld bai arno I, heblaw am Ifor. Oedd bwlch o 20 mlynedd rhwngto ni. Ond oedd Ifor yn deall fi'n well na neb. Doi frawd o'n I, ond oedd e'n fwy fel tad. Oedd e'n dad I bawb ohonyn ni fel teulu. Craig o'n erth. Y pit pony oedd yn tynnu ni trwy bob heden caled. Doedd neb mwy ffyddlon na Ifor yn bod. Oedd wedi gweithio I fi ers 53. A phan brynes I Peidegal cododd Ifor sialei mas y bac. Oedd a Gwen eisiau bod yn agos ato ni. Yn agos at y merched, Kate a Jessica. Oedd teulu yn bwysig iawn iddo fe. Y peth bwysig a fi. Oedd blynyddoedd ers I fi fod trwy'r drws. Yr un arogl yn gwmws. Yr un dodrefn, yr un llenni, yr un llyfrau. Popeth mor llonydd. Popeth fel oedd e. Popeth yn ei le. Heb newid dim. A chymaint wedi newid rhwng Ifor a fi. Sneb wedi bod fan hyn yn sachu.
Mae rhaid I fi cael y dŵr dy whisky. Right? Nath e byth faddu fi am adael Sibyl ar y merched. Na maddu fi chwaith. Yn briodi Elizabeth. O'n I angen Ifor. I angen e'n fwy nag eriod. Yn fwy nag oedd e hyd yn oed yn sylweddoli. Andre, Jen. Born astride a grave. Pwy gyd i ofalu mae lle nawr? Gewn ni weld. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. Dropyn bach arall. Hafan deg am eill y sŵn y byd a'i bethau. Am eill y sŵn Hollywood ty beth. Hafan deg. Ti'n gwybod o ble ddath hwnnw? Na. O rhaid bod ti. Ti'n gwybod llythenni o farddoniaeth ar y go. Wedyn mlaen. Hafan deg am eill y sŵn y byd a'i bethau.
Yw'r noddfa glos i mi ar y ganwylderau. Gardd fechan yw'r baradwy sbir yn fur gwarchodwr. Rhag mor cyr. Pwy sgwennodd hi? Fi. Na ge colier fel sydd wedi bod. Ond bardd. Fel Dylan. Y prifarf Ifor Jenkins yn gweithio dy geiriau lle gweithio dy glo. Ond dim dewis dy fi. Madam. Siw mae pawb nôl gytre. Dal a da ddoli di. Da'n bwysys oedd asodda. Halis i Rosses. Fi'n gwybod. O'n i ffili ysgoen nhw. Byddai byth wedi anghofio pen blwydd sis. Tren yw ti ddim na. Amhosib o'n i'n ffilmo. Wel, oedd y clan i gyd yn y Dorchester, ti'n mo, wedi gwisgo lan yn posh. Catherine, Hilda, Mags, Tom, Fyrden, Will, Graham, Catherine. So ni foi draw yn special i dynnu lluniau, ti'n mo. Oedd eitha crawn na i wedi gwir gyda'r plant a'r ffrindiau. Dathlu mawr. Tan o'r yma yn y bore. Lyg sy'n ni gael teulu arall. Dy Liz, falle roi ni stop ar hwn. Rhywbeth ar dy feddwl di, Ifor? Na. Siw mae Gwen. Clywys i ni ddyn llefen yn ei stafell, dyma. Gores i'r drws, a fanna oedd hi'n eistedd ar bwys y dressing table. Si draw at iddi a dalai mor dynar y gallen ni. Na gwyn difaru dim byd yn y fywyd Ifor, wedi'i ddi. O rhaid ni bopeth lan. I ti fod yn dad. A fi fod yn fam. Beth am i ti, fi? Liz a Gwen. Fynd am ryw hoi fach hafnes yna. Gweud ti bles, dim ots ni, o'n i ble bynnag ar y iot. Sardinia, Portofino, Nice, Cannes. Siw ma Elizabeth Taylor. Mrs. Bird. Pam beth ti wedi ddarllen yn byti? O, bod ti wedi prynu modrwydd i werth £1,500,000. She's all states and all prince's eye. Nothing else is. John Dunn. Mae lot o nonsens yn cael ei spot yn y byti hi. Dim ots ble ni'n mynd, mae'r paps yn bob man. Bydde ti'n meddwl bod dim stori arall yn y byd eblaw amdano ni doi. Mae dechrau di tili, a bydd lot fwy o nonsens yn dilyn i chi. Siŵr o fod. Drycha, Ifor.
Ddoed i'n ôl I weithio I fi. Faint o weithio ni 'di bod fan hyn? Cofio'r tro cynta? Haf 57 wyt ti newydd prynu'r peid y gael. Fi, ti, Gwen, Sybil. Wedys ti wrtho I bydde di byth yn gadael Sybil. Fi'n gwybod. O ddim eisiau ti gadael I. Wy'n cofio sis yn gweud, Richard Walter, ti'n grwt drwg ond wy'n fodlon maddau ti achos bod ti di'n swyno fi. Na'r gair yn gwmws. Mae Liz di'n swyno fi. Dyw Ines, dyw Yes. Gwrach. Yn rhifen o'n I yn gweithio fel ti'n gwybod. Fi bod mas drwy'r nos ar pub crawl. Dwyswyd pen tost I fi pan geres I ar y set ran wyth yn wddwg I fel cesel camel. A gyd o'n I moyn wrth coffi. Ond oedd y mysydd yn crynu gymaint ath y dampydd dros bob man dros yn rhad I dros yn tunic gwynni. Mark Anthony a'i steiniau tywyll ar ei groch. Yn hael y bore o'n I. Hael cri rifen oedd yn neud I air bob eryr sgleiniau nes roi'n lo sy'n llagedi. Gwafani oedd I. Fel rhyw ddiwies. Yn gwyn I gyd a'i gwalltu'n ddi fel inc a'i llagedi'n lyged y nos. Ti'n gwybod be nath I? Dal y gwpwn o goffi yng ngwefusau I, a... Na ni. O Ifor. O
Oedd dim dewis da fi. O dim dewis dy Sibyl chwaith. Weles i hi ar merchen y dolyg diwetha. O'n i moyn gwisgo lan fel Siôn Corn fel arfer, ti'n gwybod, o wedodd Gwen, Ifor, mae Kate yr i hen. So Kate yn galw fi'n ai ragor. O mae'n gwmws yr un peth a ti. Dick bach y sair o'n nhw'n galw'n had. Dim ond 5'2" or 3 o dde. O mor gryf ag elephant ar ôl gweithio ar hyd ei os lawr y pylle. Prop maker o dde. I job oedd gyfalu bo bacen o lo ddim yn cwympo ar ben y glowyr. Oedd e'n dynar iawn yn ei ofal dros y boes. Yn llawer mwy tyner yn ei gariad at nhw nag oedd e at ni. Ond oedd lot gwell dy Dick bach y sair y gwmni Colliers y dafarn na chwmni ei deulu ei hunan. Oedd e'n stori o'r heb i ail. Yn ôl Ifor, toriad o'r un brethyn oedd Dick bach a fi. Barmaid oedd mam ar y pryd. Gallai dychmygu hi'n gwenu nawr. Wrth iddi dynnu peint iddo fe tu ôl i'r bar. Wrth i Dick bach y sair i ddiddannu ddi dar storiau Pen Street. Nath mam farw pan o'n i'n 2 oed. Dim ond llun o da fi honni. Y cyfan oedd yn weddill o'i bywyd i. Ac atgofion y teulu. Ond pethau eiddil yw atgofion. Pethau di liw, di ddal. Sdim ened byth mewn llun. O'n i'n teimlo fel dyn ar goll mewn siop ai law.
yn byw ar gyrion cof pawb arall. Fi cofio mam o gwbl. Gweud rhywbeth amdani. Hi oedd angor y teulu. Gweud rhywbeth arall. Hi oedd angor y teulu. Ar ôl i mam farw, fethodd Dick yn dod i ben. Geswn ni'r plant bach yn halad yn brodyr yn chwiorydd hun i fyw. I Caradog Street, tai bach es i at yn war fawr sis a'i gŵr elfed. Ond ro'n i'n aml yn cerdded y 6 milltir yn ôl i tŷ Ifor am Ondryd y Fen. Doedd e ddim eisiau fi fynd lawr yr un pwll glo, i anadlu'r diwch a fysychu'r llwch. Na siwt ges i hala at Philip Burton. Yr athro ddysgodd fi am fyd arall. Y goleuni sy'n mewn llyfrau a beth yw gwerth llenyddiaeth. Y swyn arbennig sy'n mewn geiriau a'r cyfoeth o ystyr sy'n rhwng y brawddegau. Dyw'r dyn diwylledig byth yn unig. Philip newidiodd fi am byth. Nath e hyd yn oed newid yn enw i. Na pryd ath Richard Walter Jenkins ar goll ar y gwynt. Richard Burton o'n i wedyn. Dick bach y sair yn dympo fi ar dyn arall. Dick bach y sair yn sein o fi bant. Philip Burton oedd peth gorau ddigwyddodd e ti, reit? Doedd e ti ar ben ffordd. Os na bydde dadi ni wedi wneud ni, ble fydde ti nawr, e? Gwethoi, ble fydde ti nawr? Ddysges i'n gynnar sydd wedi sefyll ar yn rad yn hunan. Yna be nes i'n o dychen, Stratford, Llundain a Hollywood. Ond nes i fwy na dod i ben. Da fi beth nhw'n galw The Knack. Fi oedd y brenin. What is a man?
if his chief good and market of his time be but to sleep and feed. A beast no more. Sure, he that made us with such large discourse, looking before and after, gave us not that capability and godlike reason to fust in us unused. Now, whether it be bestial oblivion, or some craven scruple of thinking too precisely on the vent, a thought which, courted, hath but one part wisdom and ever 3 parts coward, I do not know why yet I live to say this thing's to do, sith I have cause and will and strength and means to do it. Sa'n gwybod be' i neud ar lle yma. So syst i bod ma'r sachen a ti, a Gwen, a fi. Man a man i fi werthu fe. Ddyle ti ddim gwerthu dy gytre. Os dim eisiau un arall arna i. Mae llwythi di fi yn barod yn Llundain, Hollywood, Monte Carlo, Bahamas a Mexico nawr. Beth yw'r pwynt i gael ar ôl llefydd? Clywys i neb o'n chi yn gwrthod un. Prynus i ti i bawb. Verdance, Hilda, Sis. Ti a Gwen hyd yn oed iddo fe. So hwn yn siomi ti byth. Ti gael dy dderbyn y mob man, ti ar yr un lefel a phawb, Rothschilds, Windsors, Henry Kissinger. Croeso i ti, boi bach, croeso, croeso. Dere mewn, diolch Henry. Dere ato ni, dere i gwrdd y phawb rhwng y pwll. Richard, meet Richard, Nixon, Burton, Nixon. Nice to meet you, sir. Nice to meet you too. Have a nice day. Gweithio, Rich. Be sy'n digwydd pan mae'r arian yn dod i ben? Fi'n siŵr ddaw i byth i ben. Os wneud i ifed y cwbl fel Dylan Thomas. Oedd e'n artist. Oedd hawl dy fe i ofyd. Ifed un ar i farwole? Os dyna beth oedd e moyn neud. Bardd oedd e. Oedd e'n driw i wawen. Yn driw iddo fe hunan. Not for the proud man apart from the raging moon I write on these spindrift pages. Nor for the towering dead with their nightingales and psalms. But for the lovers, their arms round the grief of the ages, who pay no praise or wages, nor heed my craft or art. For praise or wages? Rich bach, wyt ti'n byw am praise and wages? A beth am dy ffrind bych di? Dylan Thomas. O ddim 2 gilog dy fe rwto at ei gilydd. O ddim begian. Ni'n peth a dad i ni. O, paid dechrau sôn amdano fe.
Dim ots be naeth ddigwydd, byddai byth fel fe. Rich, wyt ti'n agosach iddo fe na ti'n feddwl? Ti'n bod y gwaniad yn ddod ti a fe? A fwy oriau y ti i roi ti ôl y bar. Fuck off. Fuck off. Dere yma. Gweithio, Rich. Pam na gyd ti laco gael y dwtio, he? Yn wedi ar ôl y merched mae gyd ti wedi bod yn gwely da? Nightcap. Wedes ti'n awr yn ôl. Gallai ddim i fed rhagor. Paid yng ngadlu nawr i fod. Ro'n i wedi trial cymodi.
wedi trial yn galed trwy'r prynawn. Ond dwlodd Ifor y cwbl nôl i'n ngwynebu. Ifor, please. Deren ôl I weithio I fi. Pam ti angen fi? Os ti mor hapus a beth ti'n gweud efo ti, ia? Os yw dy fi di mor berffeth. Pam ti angen fi? Da ti'r Queen of Hollywood, fortune in a bank, private jet, yacht, booze. Beth yw'r pwynt o gael fi nôl? So ti'n parchu'n marn I agor? Mi dal I barchu dy parni. Beth am rifin? Pan ti sy'n draw I weld ti'n sort I ffilm o Cleopatra? Mae'n i'n wahanol. Bydd yr Elizabeth Taylor yna yn strwad y fywyd I. Falle neithi. Ond Ifor. Ti'n gwybod pwy mor ddyfwn i'n cariad ni? Doedd neb. Neb erioed wedi caru fi fel un o'r blaen. A sneb y chwaith wedi rhoi siwt sicrwydd I fi. Na, granda, please. Oedd y ddoi ni mewn filar bwys y môr yn trochi yn y tonau a fed bita a cari. Dy'r cwbl oedd Elizabeth a fi moyn neud. O'n I mewn cacwn. Yn trio gwadu amser yn cael amser mas. Tan trafod bywyd am arwoledd. Yna pryd wedodd Elizabeth. Wy'n folo marwer dy fwy'n di, Ridge. Wy'n folo marwer dy fwy'n di fan hyn nawr I brofi'n hunan I ti. Rhyw dro yn yr oriau man. Fani oedd I yn gorwedd. Hoteli, pils, gwag. Gwrfod dethro. Oh, Elizabeth. Elizabeth. Godes I ddi. A chario i'r car. Can milltir a mwy i'r Ifen, can milltir a mwy i'r ysbyty, can milltir a mwy i'r Salvatore Mundi a'r Fiat bach yn crynu yn gymaint ag o'n i'n crynu. Bron iawn I fi cholli ddi. A fy'n yn effernol o gracdau. Ar y noson hwnna, Ifor. Nes I sylweddoli. Fi ffili byw ebdi.
Yna ddwrnod na i fyth yn gofio hefyd. O'n i'n codi wal brics law fyna. Pan weles i Gwen yn asti mas o peid y gael. Ifor, Derek Loi! Sibyl yn ei dagre. Rwy foi papur newydd wedi ffono a gofyn am ei ymateb hi am affair di gyda Elizabeth Taylor. Ac mae Gwen wedodd, reit, mae rhaid ni fynd yn syth. Rifod ni trwy'r nos i'r ifen, Sibyl yn eistedd yn y cefen. Yn mynnu mae celwydd oedd y cwbl. Mae si arall oedd hwn, fel pob si arall oedd wedi digwydd yn y gorffennol. Ond oedd hi hanner emau hefyd fod y cyfan yn wir y tro yma. Oedd ddim hawl i ti neud be nes ti. Oedd perffaith hawl y fydd o'r Sibyl ato ti. Busnes, son. Meddwl amdanoch chi o ni. Fydd rifes i Sibyl yr o'r ffordd nôl o'r ifen i fan hyn. Ddim ti. Na, ddim ti. Ti'n bod beth ddigwyddodd? Yn y bathroom fyna. Overdose. Pwy ffonodd am yr ambulance, Fi. Pwy yn dylai llaw i? Fi. Pwy yn chysuro i? Fi. Ble o ti? Yr actor enwog mowr, Richard Burton. Ble o ti? Pan oedd y rai gwir angen ti. Na pham. Allai byth weithio i ti do. Byth. Byth. Nos o niwl. Yn teimlo'r cwbl. Ond heb wneud sens o ddim.
Edrychais i ar y lun ag yna. Dwi'n gweld Kate yn debyg i Sybil a Jessica yn debyg i fi. Gwen yn meddwl na hefyd. Yn merch i dda yw Kate. Boss. Wedi bod eriod. Yr un llyged yn un doi. Diwrnod gorau'n mywyd i oedd hwnna. Gweld Kate yn cael ei geni. A diwrnod gweitha mywyd i oedd gorfod gadael Jessica. Jessica bach. A'i chrôn wenu a'i gwallt tywyll. Angales fach. Ddim yn gallu bwydo hunan, ddim yn gallu golchi hunan. Fydd i byth yn gallu siarad na byw ydyn nhw. Pwy ddewis o da fi? Dwi'n cofio gadael hynna yn y cartre. Cofio pwy mor fregus oedd hi mor welw. Yn syllu arna i a'i llyged mowr. A fy hunain cefnu arni. Yn gadael hynna am byth. Y cyfan oedd hi'n gallu neud o sgrechen yn enw i. Dro ar ôl tro ar ôl tro. Rich. Rich. Rich, paid a bio dad i ni yn bopeth. Fe sain oedd fi bant i fod yn fab i Philip Burton. Fe. Nag e dad i ni roedd di bant. Nag e dad i ni synodd y papurau. Fi nath.
Draen a ffigiadau, poen a churiadau, artaith pyr, a chir, a chir, a chir, yn curo, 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 curo. Cwrdd lan. Fi ffili twbl mysedd yn dad. Cwrdd! Ffili... Get up! Ffili codi. Blynydde o gelwyddau. Fi ffili symud. Ffili symud. Be ti'n feddwl? Dere ar y soffa! Bain! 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 Ambulance, s'il vous plaît. Très vite, as quick as you can. Yes, of course. Silini, Pedigal. Mon frère. My brother, he... Accident. Merci.
Mae bywyd dyn yn gallu newid mewn un eiliad. A'r noson ola leiad sych a'r cribiau I gyd yn glir. Hap a damwen. Na beth yw einioes pawb. Fi oedd e'n ysbyty am fysioedd, misiodd a misiodd nath droi yn flynyddoedd. Dalais I am y cwbl, doctoriad, specialists, operations, popeth. Wythodd ddim byd, a cherddodd e byth wedyn. Gymrodd e 5 mlynedd cyn I fi fynd I weld e. Oedd e'n ei dŷ yn Hampstead. Fanny oedd e, ymrawd mawr I, yn had I. Nes I lan ato fe, a dalai lawe. Ar y cyfan nes I. Dalai law mewn tawelwch.